Накь 25 лагьай февралдиз Кьасумхуьруьн культурадин дворецда хайи чӀал хуьн ва вилик тухун райондин программадин бинедаллаз СтӀал Сулейман ва школа кьил гана илимдинни тежрибадин конференция кьиле фена. Райондин уьмуьрда кьвед лагьай сеферда тухузвай хайи чӀалан зурба мярекатдиз тешкилатчияр виликамаз гьазур хьанвай. Конференция физвай зал, культурадин дараматдин фойе райондин хуьрерин школайрин коллективри чӀехи шаир СтӀал Сулейманаз талукьарнавай стендралди, шикилралди ва ктабралди безетмишнавай. Икьрар хьайи вахтунда конференция тухузвай дараматдиз муниципальный райондин кьил, алим Абдулмуталибов Нариман Шамсудинович са жерге администрациядин къуллугъчияр ва мугьманар галаз атана. Сифте нубатда абур хуьрерин школайри гьазурнавай стендрихъ, кӀватӀнавай материалрихъ таниш хьана, абуруз килигна ва къимет гана. Гьуьрметлу хайи чӀалал ва адетрал дамахзавай ватанэгьлияр! И хьайи зурба мярекатдикай гьазурнавай материалдин сад лагьай пай къе, кьвед лагьай пай пака куь фикирдиз гъида. Квез хвашгелди, гьуьрметлу дустар. Буюр, чна квез теклифнава иниз, чи къенин мярекатдиз, бахшнава лезги чӀалариз ва дидед чӀал гьамиша багьа я, зурба я. И мярекат чаз шазал кьулухъ вичи кьецӀа гьат хьана, вичи дуьз къайдада гьар йисуз тухудайвал, чна къейдна. Къенин чи мярекатда иштиракзава райондин, Сулейман-Стальский район муниципальный тешкилатдин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова, Албанистика научно-исследовательский институтдин директор Фейзудин Рамазанович Нагъиева ва са кьадар чи шаирри, муаллимри, руководителри учрежденийри. Мярекат чи бахшнава цӀинин йисуз СтӀал Сулейманан райондин 85 йис тирихьмя, СтӀал Сулейманан вичин 145 йис тамам, дидедиз хьайила тамам жезвайхьня чи СтӀал Сулейманан творчестводиз. Заз лугьуз кӀанзава, и йис культурадин йисахъ галаз санал къейдзава чи районда. Гьадахъ галаз сад хьиз чи районда мадни ихьтин юбилейный датаяр ава. Алкьвадар Гьасан эфендидин 180 йис, СтӀал Мусаибан 100 йис, СтӀал Муслиматан 90 йис ва маса гьар са школадин, гьар са шаирдин уьмуьрдиз ва тежрибадиз къейднавай мярекатар. Дугъриданни, и кӀвалах чи районда межрайонный конференция яз физ кьиле тухун им зурба месэла я. Идахъ галаз сад хьиз чна алатай йисал кьулухъ са кьадар кӀвалахар, са кьадар ихьтин результатар чи райондиз, чи лезги тарсар гузвай муаллимриз ва чи лезги газетдиз, лезги культурадин, медениятдин вири хилера еке абур результатар хьанва чаз. Ва гьадахъ галаз сад хьиз заз виридалайни еке хьанвай кӀвалах къейдиз кӀанзава чи муаллим Магомдаров Шамсудин Шихкеримович вири Россиядин конкурсда, лезги чӀаларин ва урус чӀаларин конкурс 2013 лагьай йисан сад лагьай чка кьуна ва еке ихьтин адахъ агакьна чкадихъ, вичин мураддихъ. Гьадалай гъейри, хьанва чи районда гзаф ихьтин мярекатар къейднавай лезги тарсариз, лезги шаирриз, лезги ихьтин кӀвалахриз ва виридалайни ихьтин хъсан кӀвалах чна ийизва, гьа и кӀвалах вичин къайдада туна сад хьиз фин. Шазан конференциядин материалар чна акъуднава квез, инал квез бахшда вири школайриз. Ва гьа конференция чна къейднавай тир лезги чӀал кӀелуниз, чируниз, хуьниз ва артухаруниз. Къенин чи мярекат хъсан хьуниз чпи пай кутур гьар са муаллим, заз лугьуз кӀанзава, Герейхановский кьвед лагьай школадин, Ортастальский школадин, Герейхановский сад лагьай школадин, Кьасумхуьруьн кьвед лагьай школадин лезги чӀаларин муаллимар чеб Курхуьруьн сад лагьай школадин, Алкьвадрин школадин, Шихидхуьруьн школадин конкурсра участвоватьна, Агъа СтӀал Къазмайрин чпин чкаяр кьунвай муаллимар, аялар чна къе гьабур тебрикда гьабуруз ва генани шадарда гьабурун рикӀер. Лугьун лазим я хьи, йисар, девирар къвез тарихдиз физва, вахт гьамиша инсафсуз затӀ я, адаз чизвайди датӀана каинат, дуьнья, алем вири дегишун я. Инсандиз акьул, зигьин ганва, амма ам вичи тарихдиз, тарихда дерин гелер тур, а тарих вич арадал гъиз куьмек гайи инсанриз элкъвена килигуниз, абуруз икрам авуниз мажбур я. Ихьтин чпин пай кутазвай инсанар чи лезги халкьдихъ гзаф ква ва гьа кӀвалахдиз къуват гузвай чи Имам Музамдиновича вичи Шарвилидин мярекатар вичи къаюмвилик кваз, вичи гуьзчивилик кваз гьар йисуз лап вини дережада аваз физва. Им чи гьар са касдин, гьар са лезгидин буржи я, гьа мярекат вини дережада аваз тухуз. Гьам фин ийизва ва къенлай кьулухъни давам жеда. Гьадалай гъейри, чна ийизвай кӀвалахар, гьа лезги чӀалан мярекатар вири чи райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибован гуьзчивилик кваз вичи лап дикъетдивди килигиз, къимет гуз ва авай вири кӀвалахар гьа вини дережада аваз фидайвал тухузва. Заз сифте гаф къе лап ашкъидивди чи райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичаз гуз кӀанзава ва адахъ галаз. Гьуьрметлу юлдашар, азиз тир мугьманар! Дугъри кар я, им кьвед лагьай йис я чна илимдин ва тежрибадин, чӀалаз талукь яз, чӀал хуьниз талукь яз, чӀал гегьеншаруниз талукь яз, дидед чӀал гегьеншаруниз талукь яз конференция тухуз. Има чун патал, чи халкь патал, иллаки куьревияр патал зурба ва чӀехи агалкьун я. Чун санал кӀватӀ хьун, лезги чӀалан устадар, дидед чӀалан устадар, дидед чӀал кӀанзавайбур, дидед чӀал раиж ийизвайбур, чпин фикирар лугьун, чӀал мягькемарун патал, чӀалан вичин гел уьмуьрлух амукьун патал, чӀалакай лезет хкудун патал ва чӀалаз гележегда гьихьтин фикир гана кӀандатӀа, чӀал гьи къайдада, гьи кӀалубра аваз гележегдин вичин рехъ къалур тухвана кӀанзаватӀа, гьа кӀвалахдиз фикир гун патал чун вири кӀватӀ хьанвайди. Инал неинки чи райондин муаллимар, чӀалан пешекарар, чи устадар, медениятдин пешекарар ава ва гьакӀни патал къвалав гвай районра, Махачкъаларайни атанвай мугьманар ава. Заз виридаз, атанвай мугьманриз, чи чӀехи дидед чӀалан хизандин патай, чун ахьтин хизан я, гьакӀ лугьуз жеда за гьа, вирибуруз тебрик ийиз кӀанзава. Къуй чун дидед чӀалаз вафалу инсанар хьуй. Къуй чаз чи конференциядикай себеб хьуй. Има гьакӀан месэла туш, им лишанлу вакъиадихъ галаз алакъалу я. Сад лагьайди, чи йис медениятдин йис я. Кьвед лагьайди, и йис талукь я чи райондиз, СтӀал Сулейманан райондиз. Ва пуд лагьайди, и конференцияни чна бахшзава СтӀал Сулейманан яратмишунин рекьиз, адан ирс веревирд ийизвайбуруз, тедбир гузвай ва адакай кхьенвай илимдин месэлайриз. Ва виридалайни важиблуди, чун инал кӀватӀ хьанвайди, мад чӀалаз гьихьтин фикир гудатӀа, вуч авуна кӀандатӀа, гьикӀ хвена кӀандатӀа, месэлаяр гзаф я. Чаз аквазва хьи, чӀалаз, чӀалан авай гьал акьван хуш гьалара къейд ийиз жедай хьтин гьал туш. Има неинки са чи чӀалан, гьакӀ Дагъустандин, саки вири чӀаларин, вири чӀаларин лагьайтӀа жеда. Вучиз лагьайтӀа дуьньяда жезвай дегишвилер, дуьньядин вичин ацукьун-къарагъун, адан тӀебиат чӀалахъ галаз гьелбетда алакъалу я, чӀалазни таъсир ийизва. Гьелбетда, урус чӀални чир хьана кӀанда. Гьелбетда, урус чӀал чи гьукуматдин чӀал яз чаз лап играми я. Играми я. Амма идан таъсир и чӀала ийизва ва адан къаюмвилик кваз фин ва чӀала вичи жезвай гьерекатар, Анжах кӀалубламиш хьана, вичин кӀалубда аваз, вичин къайда, низам хвена, гьакӀ кьиле хвена кӀанда, кьиле тухвана кӀанда. Гьа и месэлаяр гьялун патал ва чӀалан вичин диб, чӀалан вичин кӀалуб хуьн патал чун инал кӀватӀ хьанвайди. Зун инал гзаф рахадач, заз чидай гьалда, гьам СтӀал Сулейманан яратмишунрикай, гьам чӀалан авай гьалдикай чпин фикирар инал атанвай чи мугьманри, чи хъсан муаллимри лугьуда. Анжах са кӀвалах заз къейд ийиз кӀанзава, районда ихьтин кӀвалахар чӀалаз талукь яз тӀимил физвач. Чун са бязи вахтара лап шадарзава школайра физвай мярекатри, садикра чӀаларал тухузвай мярекатри. И кӀвалахар акъвазар тавуна мадни гегьеншарна кӀанда, мадни яцӀа туна кӀанда. За вири школайриз, инал тӀвар кьунва куь начальник управления образованияди, вири школайрин коллективриз, вири чӀалан муаллимриз, датӀана чпин уьмуьр серфзавайбуруз, вирибуруз лап чӀехи чухсагъул лугьуз кӀанзава. Чагай жедай гьуьрметар чна авурди я, алакьдайвал, гележегдани чна хъийида. Заз кӀанзава куьне куь рикӀе хьун чӀалан дерди, заз кӀанзава куь фикирда, къанажагъда хьун, заз кӀанзава куьне чӀал хуьн патал вири зегьметар чӀугун. ЧӀал гьалтайтӀа, чун гьазур я квез администрация патай куьмек гуз. Квез виридаз чухсагъул, чӀал хуьзвайбуруз, квез виридаз мадни чӀехи агалкьунар хьуй чӀалан хуьнин жигьетдай, чӀал раиж авунин жигьетдай, чи къадимлу чӀал, чи виридалайни везинлу, виридалайни фасагьат, виридалайни маналу чӀал хуьнин жигьетдай. Квез вирибуруз чӀехи аферин, баркалла, чухсагъул. Пишкешар гун чи муаллимриз, аялриз. Еке тежрибадик агакьна, еке чи район, Дагъустан ва чи чӀал машгьур авур Шамсудин Шихкеримоваз. Шамсудин Шихкеримовичаз чи вири патай чӀехи чухсагъул, им Имам Зунич патай 1000 доллардин гъвечӀи хьтин пишкеш я, сагъвилер хьуй. Гьуьрметлу дустар, чи районда конкурс фена муаллимрин арада лезги чӀалан ва и сад, кьвед, пуд лагьай чкаяр кьур муаллимар. Сад лагьай чка кьунва Курхуьруьн сад лагьай нумрадин школадин муаллим Абдуразакова Майя Эфендиевна. Кьвед лагьай чка Алкьвадрин школадин муаллим Егибекова Ирина Шарафудиновна. Пуд лагьай чка кьунва Шихидхуьруьн школадин муаллим Шихнебиева Ирина Нажмудиновна. Чи школайрин кьве аял, Агъа СтӀалрин Къазмайрин ва Курхуьруьн сад лагьай нумрадин кьве аялди кьуна кьвед лагьай чка республикада, хъсан шиирар кӀелна лезги чӀалал. Гьабуруз ктабар хъсан гузва. Абдуллаева Цуьквер, Агъа СтӀалрин Къазмайрин школа. Абдулкадирова Цуьквер, Новомакинская школа. Чухсагъул. Чаз акуна, вири муаллимар жегьилар я. Чи аяларни ава чӀал кӀанзавайбуруз. Мад сеферда квез вирибуруз мубарак хьуй, мадни чӀехи агалкьунар хьуй чӀал хуьнин жигьетдай. Сагъвилер хьуй. Гьуьрметлу дустар, чи мярекатдиз атанва лап гьамиша районда жезвай, чӀалаз ва медениятдиз бахшнавай мярекатда иштиракзавай СтӀал Сулейманан ирс вуч гьа хуьряй тир, гьадан вири хилерихъ алакъа авай Фейзудин Рамазанович Нагъиев. Гьадаз гаф гуз. Гьуьрметлу юлдашар, квез къенин сувар мубаракрай. Им лишанлу вакъиа жезва, СтӀал Сулейманан вичин яратмишунар лезги чӀалахъ галаз санал чна икӀ къейд авун, вучиз лагьайтӀа СтӀал Сулейман вич лезги чӀалан океан, вич лезги чӀалан алем я. Бязи вядейра ван къвезватӀани чаз СтӀал Сулейманан чӀалан гъавурда акьаз четин я лугьуз, заз чидай гьалда им лезги чӀала авай къакъатзавай инсанри лугьузвай фикир хьиз аквада, вучиз лагьайтӀа СтӀал Сулейманан, Етим Эминан, Кьуьчхуьр Саидан, Алибег Фатахован вири эсерар кӀелна хьайитӀа, ина халисан лезги чӀал я авайди. ГьакӀ хьайила чна чи школайра, чи хизанра, чи веледар эгер гьабуруз чирна хьайитӀа, гъвечӀи чӀавалай кьепӀинилай гатӀунна, лезгидалай гатӀунна, жуван чӀалан тӀям, жуван чӀалан сеслувал чирна хьайитӀа, гьабурукай халисан ватанперес инсанар, халисан лезгияр жеда. Зи фикирдалди, бязибуру лугьуда, ма гьикӀ чна телевизорда урусдалди ам жезва, ван къвезва, детсадра, гьакӀ лугьузва, куьчейра, муькуьнра, урус чӀалан алемда гьикӀ чирда лезги чӀал. Лезги чӀал чирун, гьелбетда, везифа я диде-бубадин, эвладрин везифа я. Амма эгер лезги чӀални лезги кьуьл чирна хьайитӀа, адакай халисан лезги жеда. Вучиз лагьайтӀа са тийижирдани ватӀанлай къекъвезвайди, ам гьикӀ къекъвезватӀа килиг, ам лезги, вучиз лезги лагьана къекъвезвай жуьредиз килиг, лезги кьуьл ийизвайди юкь агъузна, кьил агъузна къекъведач, ам халисан хур экъисна лекь хьиз къекъведа. Гьавиляй эгер чӀални кьуьл чизвай лезги ятӀа, ада амай кӀвалахар вичи арамишда, амай кӀвалахар вичи къазанмишда. Сад-кьве гаф СтӀал Сулейманан, заз и стендрани аквазва. Музейдизни фейила за лугьузвай замечанияр я. Гьелбетда, пара зегьмет чӀугунва, амма цӀийивилерикай тӀимил ава. Гьамиша куьгьне тӀас гваз жезва Сулейманан. Накьан девирдилай къенин девир Сулейман гена ачух хьанва, гьа ачухвал ина аквазвач. За республикадин прессада 90 лагьай йисара кӀелайла, Сулейман шаир туш, ада большевикрикай манияр лагьанвай шаир я, адан девир алатнава лагьайла, халис лезгидин чанда цӀай акьадай къайдада заз хъел атана, за гьа хъиле заз мумкинвал гана гьадан михьиз яратмишунар лап цӀийи кьилелай килигдай. ГьикӀ лугьузва квез? Бязибуру лугьузвайди, килиг тавур са цӀарни амай туш. Гьа архивра, Академия наукдин, гьа архивра цӀийи шейэр жагъана. Гьавиляй зи фикирдалди, исятдани бязибуру идакай вучда лагьана куьлуь-куьлуь шейэр, белки, яшлубурун кьилера амаз жед, фикирра амаз жед, Сулейманан ирс кӀватӀун давам хьана кӀанда, гьам Етим Эминан, гьам СтӀал Саядан. Гьам акъвазарна кӀандач, вири кхьена кӀанда. Гьи йикъал ала муаллимрал гьахьтин мисалар кӀватӀун, чин квахьзавай абур кӀватӀун, лезги чӀалан муаллимрал гзаф къал ала чӀал чирунин рекье. Ахпа и СтӀал Сулейманан, заз тӀалабиз кӀанзава Нариман Шамсудиновичакай, и СтӀал Сулейманан музейдиз фикир гана, гьа музей цӀийи къайдада, и Сулейманан вичин кьакьанвал, вичин гегьеншвал, шииррин ам аквадайвал. Аламатдин шаир я Сулейман. Дугъриданни чаз чизва лагьайтӀа Сулейман таб я. Адан эхиримжи, адан чи жагъанвай шиирар, гьам гьелелиг Сулейманан ктаб къел акъудиз хьанвач чавай. Адан къадагъа авунвай шиирар, гьада кӀвачиз яна масабуру кхьенвай шиирар авайбур акъуднава. Гьадан халисан ктаб я Эминан, я Сулейманан чна дамахзава, къен акъудиз хьанвач. 94 лагьай йисалай кьулухъ и кьве ктаб за гьазурнавайди акъуддай мумкинвал авач. ГьакӀ хьайила, хуруз гъуд ягъунлай за чидай гьалда, ма Сулейман, гьадалай акъудна гьам вилик кутуна, гьадакай мадни кхьена, гегьеншдаказ ам кӀанзава. Музейда, гьелбетда, вири музейда авайди научный работникар, илимдал кӀвалахзавай. Музей гьакӀ хьурай, куьлег ахъайиз, атайбуруз къалуриз, ам ийидай чка туш. Музейдиз атана кӀанда аспирантар, студентар, гьадан уьмуьрдикай, гьадан рекьикай чирдай. Гьахьтин чкадиз элкъвена кӀанда музей. Библиотекайриз фикир гана кӀанда, Сулейманан цӀийи затӀар ава. Ну, заз инал аквазва, за Сулейманакай бегьем затӀар кхьенвайди. Ма инал са ктаб ала, мад са шейни алач. Вири райондиз рахкурзавайди за. ГьакӀ хьайила, Гьама инал перевод авунвай шиирар ава, Мегьамед Гьажиеван переводар я, бязи дуьз текъвезва. ЦӀийи переводар ава, 2009 лагьай йисуз акъуднавай ктабда авай абур ава переводар. Гьабур ганайтӀа жеда, вучиз лагьайтӀа чаз Сулейман цӀийи патарихъай чир жезва ман. Абу Жафер Мамедова кхьена, подстрочникар авуна, а шиирар квахьна лугьузвайди я. Гьа шиирар авай, вичин халис шиирар авай дафтӀар жагъана Академия наукда. А шиирар пара зурба шиирар я. Жув мягьтел жеда, кӀел-кхьин тийижир, са куьнкайни поэзиядикай гъавурда авач лугьузвайди ман инсан. ГьакӀ кхьинар ийизвайди хурун шаир. Идаз гьинай чир хьана, авай девирдикай гьикӀ лугьудатӀа, сатирический, политический апологъ лугьуз цӀийи къайда теснифнавай шаир я ман. Вичин кьетӀен хатӀ авай шаир я ман, вичин кьетӀен чӀал авай шаир я. Сулейманакай суткӀаралди рахаз жеда заз, инал куьн желб ийиз кӀанзавач вири, амма зун шад я са кардал, куьн райондин кьиле лезги чӀалан къадир чидай, лезги чилин къадир чидай кас ава, гьавиляй гьа касдал гзаф парни азалтзавайди, гьа касдиз гзаф, мумкин я гьадавай тӀалабизни, амма, ну, вучиз лагьайтӀа гьа хьана ман, гьа кардал шадвал авун кӀанда, адаз гьар са патахъай куьмек гана кӀанда, лезги чӀал арадиз акъудун патал, лезги чӀал виликди тухун патал а кас чӀугвазвай зегьметар пара я. Чаз исятда дуьз лагьайтӀа, гьахъ лагьайтӀа ман, халисан лезги чӀалан алимар са гъилин тупӀарал гьисаб жедач, амач чаз. Тарихдин муаллимарни амач, чӀалан муаллимарни амач. Гьавиляй гьазурна кӀанда школайра хъсан кӀелзавай чӀалан, тарихдин факультетриз, за чидай гьалда стипендияни куьн райондин вилик квай ксари гузва гьахьтин студентриз. Гьабур гьазурна, гьабур ракъурна, эгер чна чӀаланни тарихдин муаллимар тавуна хьайитӀа, артмиш тавуна хьайитӀа, ма артухар тавуна хьайитӀа, чи чӀал аватда. Чи чӀал дугъриданни хъсан гуьнгуьна авайди. Авазва гьана гзаф кӀватӀ хьанвай проблемаяр ава. Амма Лезги газет кӀелайла квез аквада ман, гьана мишмишар квайбур гзаф ава. Уьзуьмарни, муькуьбурни, жуван ципицӀрин, месела, уьзуьмлух халис лезгидалди хвед я. Хвед, хьтез фенал керки ягъиз, месела, ма, ципицӀрин багъ я ман хвед. Халисан лезги гафар квахьзава, руьхъ акьалтзавайбурал. Гьа лезги гафар хкана кӀанда, бес чун, чи ибараяр, мягькем ибараяр, идиоматика лугьузва лезги адал, ма гекъигунар, гафунар, на заз хабар це лугьузвач, вуна заз са чӀар куга, зун акъатда маниз. Яни идиоматика квахьзава чи эсиллагь. Гьама чӀалан сес, чӀалан къешенгвал, чӀалан вичин къурулуш, структура, гьама квахьзава. Гьа мишмишрин квадарзава, гьа урус гафарикай, урус гафар авайвал ишлемиш жедай туш. Урус гафар зун пиян хьана лугьуз жедач кьван, пияндаз пиян лагьана кӀанда. Ма, гьам чна урус чӀалай кьабулнавай гафни туш. Пияла, ам чна восточный, ана, араб чӀалай кьабулнавай гаф я, ам урус чӀалай кьвед лагьай сеферда хтанвайди. Гьавиляй пияндакай пиян авун гьамни дуьз туш. Месела, ишикдикай ящик, палтудикай пальто, аэродромдикай аэродром, гьанра адаз гзаф ава. Гьавиляй ихьтинбур чна фикирда кьуна, чи орфографиядин словарар гуьнгуьна туртӀа, пара хъсан чӀал я. Ахпа атӀа Къуба патай гьарай-авур гьаяр ава, бес чӀалан гафар акъудна кӀанда. Са акьуллу касди заз интернетда кхьизва, бес яр, ахпа киш, киши, гьанра ширин, и гафар акъудна гадарна кӀанда. За лугьузва, вуна гафар акъудна гадарна, ваз хъсан лезги чӀал сад лагьайди рахух. Кьвед лагьайди, и гафар халисан лезги гафар я. Ширин, шириш, шуьре, гьанра инсанди ваз акъуда лугьузва, вичиз лезги чӀал чизвач. Гьавиляй, гьелбетда, лезги чӀала маса чӀаларай атай гафар, вири дуьньядин чӀалара хьиз гзаф авайди я, гьабур акъудун эсиллагь герек туш. ЧӀал мягькемарзавайди къвезвай лексика, адан вичин гафар мягькемарзавайди я, цементди хьиз кьазвайди я, вири чӀаларай къвезвай ада. Анжах ина са ам ава, лезгиламишна амукьна кӀанда. Гьана гьа пияндикай пиян ийизвайди хьиз, месела, ма лезгиламишна кьабулна кӀанда гьабур чна. Не, месела, чна Къуръан лугьузвайди, ма лезгийри Къуръан. Адак квез лазимвал Къуръан лугьунал. Месела, са гаф ма. Яни лезгиламишна амма лезги сес квадар тавуна, гьахьтин кьабулна кӀанда. Муаллимрал еке къалурла, квез агалкьунар хьурай, куьн аялрал дамахдай гьахьтин абур хьурай, абурукай пешекарар, куь чанар сагърай, зун шад я ихьтин мярекатда иштирак хьун. Чан сагърай куьн. Чухсагъул. Гьуьрметлу дустар, чна къенин чи конференция и къайдада тухун меслят хьанва, арара чи аялрин выступленияр ва чи манидаррин выступлениярни фидайвал. Сифте мани чна гаф гузва лугьун Эрзимат Османоваз. Райондикай мани. Лезгистандиз нур гузвай пара таш, Куьредин абур дагълариз юлдаш. Лезгистандиз нур гузвай пара таш, Куьредин абур дагълариз юлдаш. Игит бубайри кутунвай бине, зи район ви тӀвар даим хьуй вине. Игит бубайри кутунвай бине, зи район ви тӀвар даим хьуй вине. Шарвилидин рехъ давамарзавай, Гьажи Давудан ялав рикӀевай, къагьриманар я, кьегьал рухваяр, ви арифдарар, шейхер, алимар. Шарвилидин рехъ давамарзавай, Гьажи Давудан ялав рикӀевай, къагьриманар я, кьегьал рухваяр, ви арифдарар, шейхер, алимар, ви арифдарар, шейхер, алимар. Азиядин пайдахъди, Дагъустандин даяхъди, Сулейманан хуьзватӀа, гуьрчегвилин дамахди, ислягьвилин заралай, патал лугьун арамай, ислягьвилин заралай, патал лугьун арамай. Зайифвилин муьгъ, хас тирвили шам, ширагъ вацӀуз хаш хьанвай гуьлшан. Зайифвилин муьгъ, хас тирвили шам, ширагъ вацӀуз хаш хьанвай гуьлшан. Вичел я себеб, кьуя дарман, садрин гамар, къенчикай къапар. Вичел я себеб, кьуя дарман, садрин гамар, къенчикай къапар. Мадни курай зи район авадан, зар лезги гадин алаз гурулван, вакай мусамра бегьер бул хьурай, тарихда хуьр тежер къул хьурай. Мадни курай зи район авадан, зар лезги гадин алаз гурулван, вакай мусамра бегьер бул хьурай, тарихда хуьр тежер къул хьурай, тарихда хуьр тежер къул хьурай. Россиядин пайдахъди, Дагъустандин даяхъди, Сулейманан хуьзватӀа, гуьрчегвилин дамахди, ислягьвилин заралай, патал лугьун арамай, ислягьвилин заралай, Гаф гузва чна чи мярекатра гьамиша иштиракзавай Мегьарамдхуьруьн сад лагьай нумрадин муаллим Насрединов Фахрудин Насрединовичаз. ЧӀалаз рикӀ гуз, чӀалахъ рикӀ гуз, гьар йисуз и мярекатар тухузвай куь чан сагъ хьуй. Квез гьамиша гьа викӀегьвал гурай, и чи халкьдин, чи миллетдин чӀал хуьзвай квез гьамиша Аллагьдин регьимдик хьуй. Инал Фейзудин стхади лагьайвал, хвена кӀанзавай дережадиз акъатнава чун, чӀал квахьзава, тунвай-тунвай. Вири кӀвален кваз урусдалди рахаз. Школада тарсар гзаф урусдалди авайвиляй, школадани урусдалди рахайла, кӀвален рахайла, диде-бубадикайни папаяр, мамаярни хьайила, абурун тӀвал резинда хьана паханар, маханарни хьайила, чиз чӀур жезва. За исятда инал лагьай ихтилатар Фейзудин стхади акъвазарзава, за са хейлин тӀвар гьанани ава. Сифте чӀал хуьн патахъай, чан гьуьрметлу ксар, за и орфографический словарь гъанва, ина муаллимарни гзаф ава. Садра за институтда тарсар гьикӀ гудатӀа лагьана чун бязи муаллимар гьаниз тухуз вердиш хьанвай вахт, йикъар тир. Ана герен-герен чаз душа лугьуз, чнани чавай чи тарсарин амалар, опыт жегьилриз лугьуз, лекцияр кӀелиз, жуван тарсар къалуриз, гьахьтин амалар авай тир, гила абур амач. За гьа вадеда 28 школадай атанвай муаллимривай хабар кьуна, квез и лезги чӀалан орфографиядин словарь низ ава лагьайла, 28 касдикай кьве кас хкажна. Има 2004 лагьай йис. 2007 лагьай йисуз 19 школадай атанвай лезги муаллимар авай. Гьабурувай хабар кьуна за, квез лезги и чӀалан орфографиядин словарь авани, балаяр? Садан тӀуб хкажнач. За газетдин тӀуб хкажа лугьуз жедач, бекер кьуна мумкин. Заз аквадай гьаларай, чаз и орфографиядин словарь вири муаллимрихъ авач. Адалай гъейрини, чпин акъатнавай кьадардиз килигайла, акъатай вахтунда, им 2001 лагьай йисан туькӀуьр хъувунвай словарь я. Ина сифте акъатайвалдини чи гьуьрметлу Нариман стхади сифте акъудай идаз и словарьдикай кхьенвай затӀ за гьа юкъуз галкӀурна, им зи гьамиша вилик квай затӀ я. И словарда бязи вахтара килигзава чун герек тир гафар кӀанз. Словардиз килиг тавурла герек гаф чаз гьинай жагъида? Инай жагъун тавурла чун лезгинско-русский словардиз килигзава. Анани гьахьтин къайда ава, херин гафар чаз жагъизвач. Гила акъатнава Агьмедуллагь муаллимдин пуд ктабдикай ибарат тир 25 000 лезги гаф авай словарар акъатна. Ам не исятда сифтедай 300 я лугьузвай тир, гила са пад артух хьанваз чтӀади, Лезги газетдин редакциядай гьа ктабарни гуз амай ктабрихъ галаз. Вуч лугьуз кӀанзава заз и словардикай? И зи гъилевай словарда за гьисабайла вири 10 664 гаф ава. Ибурукай 1487 гаф урус гафар я. А жува кутун хъурбур 417 гаф гьелелиг ина ава. ЦӀийи за кхьенвай словарь ава, йикъар акъатнава. Гьана 400 гаф за гьисабайбур, 417 кутун хъунвайбурни хьайила, мад гила чӀалан къекъвейла кхьизвай яратмишунрин рекье авай ксарик гвай, гьабурун эсерриз килигайла, ана гафар мадни жагъизва. Чи гафар, лезги гафар, чи словарра авач. Ава, не икӀ яцӀу авуна, 1500 гаф урус гафар тваз. Инал Фейзудин стхади лагьайвал, чаз араб чӀалай атайбур ава, туьрк чӀалай атайбур ава, фарс чӀалай атанвайбур ава. А гафарни Агьмедуллагь муаллимди гьи чӀалай атанватӀа кхьиз къалурзава, гузва гьабурун вири ляфе лугьузва, ляфедалди, яни толкованидалди а гафарни чирзава чаз. Артухан шаирри, писателри, общественный деятельри кхьенвай затӀарни гьана примерар гваз чаз къалурзава. Са патахъай хъсан я, словарар чаз хьанва. ГьикӀ хьанва лагьайтӀа, не им сифтени-сифте чи эвелимжи чӀал чирзавай затӀ им. Урусрин ктабрихъ гекъигайла абур яцӀу я, абуруз 200 агъзур гаф ава. Чаз исятда акъатнавай словарда 25 лугьузва, а лезгинский-русский словарда 28 агъзур кхьенва. ЧӀехи пай урус гафар я. Чи гафар дуьздаказ, халисдиз алцумна хьуй, и кьведдай изданиедин абур авай тир, ана 9200 гаф авай. Гьа 9000 гафуни, а зи словарда за туькӀуьрнавайди исятда са иридахъ агакьна жезва. Ана къачунвай за доминантар я, муькуь туькӀуьр хьанвай, муькуь тӀам абур авач. Гьабурни инал Кьасумхуьре, им зун кьуд лагьай сефер я ихьтин мярекатра чи Куьре мягьледиз къвез, ина зи рахунарни ийиз, зазни яб гуз, аферин квез. Бязи меслятарни кьабулзава, ну, муаллимри лагьай меслятарни жуван кьабулзава. Ина курсар тухудайлани къвезва зун арабир. Гьа вадиз муаллимри лагьана, чаз лагьана са словарь акъудайтӀа бес лагьана. Акъудда лагьана, хиве кьурзани гила гьада алахъна. Гила вуч лугьуз кӀанзава заз и словарикай. Сад лагьайди, им чи халис закон я, и словарь чи гъиле хьун. Чаз ава орфографический словарни ава, лезги чӀалан, урус чӀалан словарни ава, урус чӀалан, лезги чӀалан словарни, гила Нариман муаллим кьиле аваз, цӀийизни акъуд хъувунва Мегьамед Гьажиеван словарьдилай артух яз. Лезги чӀалан словарь хьанва, омонимрин, синонимрин, антонимрин словарь ава. Гъиле ава, за чиз, Фейзудин Рамазановича лагьайвал, аватӀа вадида гъиле кьур тир за, за чидач, этимологиядин словарь куьне куьтягьнавани, авачни, амма за чида, гьадал кӀвалахзавай чӀал, этимологиядин словарь чаз гьелелиг хьанвач, гьам хьана кӀанзава. ЧӀал чи девлетлуди я. Бязи гафарал атайла, чна лугьуда урус чӀалахъ гекъигайтӀа, ана 200 агъзур гаф ава лагьана. Чаз хьуй гьа 7000 хьуй. Гьа 7000-да 200 агъзур авай урус чӀал чи чӀалаз кӀандайвал таржумани ийизва, вири гъавурда кьадай ихтилатарни туькӀуьр жезва. Ава са гафуниз чи кьван чна анал атӀун кьван, кьун. И гафариз 20, 22, 24 мана ава. Яни чи са гафуниз акьван манаяр хьайила, гьа 7000 за лугьузвай, кӀуьд хьуй, 10 хьуй, атӀа гафарихъ агакьзава. Лугьуда, Пушкиназ гьикьван гафар чизвай урус лагьайла, гьисабнавай ксари, адан пушкиноведри, 21 агъзур чизва, 200 агъзур адаз чизвач кьван. Гьадаз 21 агъзур чизвайди. Чазни чи чӀал вири чир хьун мажбури туш. Вири чир жедай туш чӀал. Но чизвай затӀ, ам дуьз ишлемишна, дуьздаказ чӀала туна, ам жуван рахунра, ам жуван кхьинра туниз чун мажбур я. Гила гьа ихтилатрал аватайла за вуч лугьун? Лезги газетди герен-герен гьар вацра акъатзавай кьуд нумрадикай сада гьикӀ ятӀани лезги чӀалакай, ам хуьникай минетдай жуьреда, мисалрин хьтин кьилер гуз бязи статьяяр кӀелзава чна, чна абурал фикирни ийизва. Ана дидедин чӀал дидедин дережада, ибур Гьамидуллагь Исмаиловичан гафар я. ЧӀал халкьдин бажарагълу рухвайри, рушари вилик тухузва. ЧӀал хуьн патал женгчияр герек я. ЧӀал миллет хуьнин асул замин я, Фейзудинан ихтилатар я. Ихьтин ихтилатар аваз чаз газетди гьар юкъуз фикириз тазва. Адалай гъейрини фикир ийин ийизва, кӀвалахни ийизва, хъсан муаллимарни чахъ ава. Ну, гьикӀ лугьун, чӀехи пай муаллимри чӀалаз сифте чки яб гузвач. За и 50 йисуз кӀвалахнава школада, зун гзаф школайра хьайиди. Не, и патани хьана, Ахцегьани хьана, Махачкъалада жезва, Дербентда, жуван районда, методист яз, инспектор яз, директор яз кӀвалахар авурла, школайриз физ, ахтармишиз, жуван муаллимризни килигзава арабир. 3042 гаф ава зи ктабра зун килигайла. А исятда школада заз чидач, а къайда вучиз амачтӀа, Жабраил стха, бязи муаллимривай хабар кьурла, директорар, завучар йикъа 2 сятиниз муаллимдин фин лазим я школада. Заз аквадай гьаларай, А муаллимри лугьузвайвал, директорар, завучар школада варцара кьве тарсуниз физвай хьтинди, тахьайтӀа йиса кьве йиса. Ихьтин кӀвалахар. Адалай гъейри ихьтин са кӀвалах ава. И гъвечӀи классрин ктабриз килигна зун, килиг, сифтедилай гьадаз килигна кӀанзавайди я. Вучиз лагьайтӀа чи Дагъустандин законди гьа гъвечӀи классрин чӀал буьркьуь авунва, куьчерик вегьенва, тӀуш гузва. Закондалди гъвечӀи классра, сад лагьай, кьуд лагьай классра вири предметар лезгидалди тун лазим я. Са урус чӀал предмет яз тун лазим я. Им закон я. Гасанов лугьудай са министр хьиз чаз са кьве юкъуз. Гьада закон эцигна вири урусдалди тухун лезги чӀал предмет яз. Гила сад лагьай классдилай 11 лагьай классдалди лезги чӀал предмет яз физва. Гьаман гьи жуьреда? ГъвечӀи классра не инал муаллимар ацукьна, не инспекторар, инал куь къуллугъчийрилай, куьне садра вил ве, гъвечӀи классра кӀвалахзавай муаллимри а текстдилай кьулухъ ганвай методический аппаратдай затӀ авани суалар, тапшуругъар ава. Гьабурал кӀвалахзаватӀа авач. Текстдин гьикӀ авурди кьурай аял, вучни ана ганвай гафарни вири зурбабур я, чин тийидайбур, бязи вахтара муаллимдиз вичиз хабар авачирбур. Мисал яз кӀан чна, адан лезгинцевриз талукьарнавай зурба пуд-кьуд паюникай ибарат тир кьуд лагьай классда хьуй, ана текст тун. Вири а ктабда авай 37 тема я. Темаяр гана исятда заз чиз куьтягь хьана, майдалди вуч гузватӀа заз чизвач. Аялди кӀела лагьайла, тадиз ахъайиз кьулухъ галай темадиз килигзава, мус куьтягь жедатӀа кваз. Текст гана зурбади, аялдин акьулдикай, адан талгьахдикай рахадай кас авач. Са гафунин гъавурда аял акьазвай туш. Чун къачу жуван аялриз гьадакай хабар гун хъийидайвал. Са затӀ кӀелин за квез. Ана ганвай жуьре, адакай, Мегьамед Гусейновакай, лезгинцевакай кхьенвай чка, Ленинахъ галаз кӀвалахна лугьудай бикуьтӀам гьа ара ганвани. Аялдиз за зи хтулди кьуд лагьай классда акъатнава, пуд лагьай классда авайла адакай хабар кьуна, ина вуч ихтилат квача хулалза. КӀелна, ну, кӀелиз гила жуван адак кваз кӀел ийизва. Ахпа ахъайиз ихтилат хъийиз алахъайла са гафни кӀел амазвач. За лугьузва муаллимриз, я балагьай, има ина дуьз гаф туш, има вуна кьван са пад туькӀуьр хъия. Адаптация лугьудай са затӀ авайди я. Адаптироватьна къачунвай текст шаирди кхьейвал иниз гъун, писательди кхьейвал иниз гъун, са ни ятӀани публицистикадай къачунвай статья са дегишвални авачиз ктабдиз гъун, ам составителрин алчахвал я. Гъизва, гъвечӀи классда авайдаз гьелелиг гафар, гьарфар галкӀуриз чирзавайдаз, Чубайсани Сердюков кӀелна кӀанзавай тӀварар хъсан затӀар чирзава. Пулуникай идаз хабар авач, финансрикай идаз хабар авач, муькуьдикай хабар авач, Ленин вуч авунватӀа, адакай хабар авач. Са гаф гъавурда кьуна, са страницада са гаф гъавурда кьуна аял. Им хъсан кӀелзавай аял. Ихьтин чкадал текстар къачудайла, заз исятда конференциядизни минет ийиз кӀанзава, инал ацукьнавай чи юлдашриз минет ийиз кӀанзава. Кхьизвай ксари, ктабар туькӀуьрзавай ксари муаллимар галаз туькӀуьрин. Икьван чӀавал туькӀуьрнавай затӀар гьабуру чи чӀалаз къвезвайбур туш, гьам чтениеда, гьам чӀалай. ЧӀалай гила килигин чун са шумуд гьахьтин мисалдиз. Кьван чна жагъун лугьудай гаф. И квез ана аквазвачтӀа, са жагъун лугьудай гафуни за галкӀана кхьенва а патан авай. Словариз килигайла, словарда икьван кьуд ава кьве гафуникай. Яни словардин еке словарар. Гьа словарин кьуд страница кьунва ибуру. И жуьреда словарар гунихьтин, и жуьреда чна аялриз чирвал гунихьтин, а словаррикай чаз са хийир жезвач. ГьакӀ хьайила заз лугьуз кӀанзава ихьтин са затӀ. Ина за примерар гзаф ганва. Ктабдин бязи и словардилай гъейри, чун чи гъилевай аялриз чӀал чирзавай, чна гьамиша ишлемишзавай лезги чӀал тӀвар алай учебникрикай рахайтӀа, ана авайди масад. Кьван чна ана алай буйругъдин наклонениедин сад лагьай форма. Ана кхьенва ига, буйругъдин наклоненидин сад лагьай форма, деепричастиядин эхир гадарна, зу гадарна, ну акална арадиз къвезва. Гана примерарни: физ, жез, кьаз. Сад лагьайди, ибур деепричастияр туш. Кьвед лагьайди, абур мурадлу формаяр. Но диб лугьудай за, деепричастиядин дибдикай масдардин форма, адан диб гьикӀ ийизвайди я? Диб глаголдин яз масдар. Масдардикай жезвайди вири адан формаяр. Ида деепричастие туширдакай, деепричастие я лагьана, гьадакай туькӀуьр хъийизва масдардин форма. Жеч эхир. Ихьтин гъалатӀар гзаф ава. Сад лагьай касдиз талукь тир са гьа правило кхьенвайди. Ана кьуд правило ава. Кьвед лагьай касдиз кӀуьд правило ава чи чӀала. Пуд лагьай касдиз кьуд правило ава. Ана ганвайди гьардакай сад. ИкӀ тарс гайитӀа, аялди завай, гьикьван за тарсар хъсан я, пис лугьун тир, гьикьван гайитӀани аялдиз гагъур тежезвани? Ваъ. Муаллимарни гьакӀ жезва. Бязи вахтара ахьтин чкадал къвезва тарсариз фена за кхьенвай, гьакӀ анекдотар хьиз заз гзаф тӀвар авайди я. Муаллимди хабар кьазва, папа гьи роддив? Гьелбетда, женского рода, лугьузва муаллимди. Куьтягь хьана. Вучиз лагьайтӀа эхирда ава лугьуз. Чи конференциядин патай кхьин ихьтин са затӀ, чна кьабулзавай решениедик кутун гьахьтин са затӀ. Переиздать не только орфографический, лезгинский, русский словарь. Словарар вири. Вучиз лагьайтӀа словарда ина гзаф затӀар ава. За инал лагьайвал, 1500 гаф урус гафар. 1500 гаф чи гафар гьаник кутун тавуна твазва. Ана дезинфекция, и патахъай дезинфекция. Ина ликвидация, ина ликвидация. Ликвидация авун, атӀа патахъай ликвидировать авун. ГьакӀ хьайила и чав гвай словарар дезинфекция тухвана, ликвидировать авуна, цӀийи жуьреда акъуд хъувуна, чи гъиле жедайвал авуна кӀанзава. Са гьа словарар ваъ, чи учебникарни гьакӀ. Учебникар садни къайдада авач. Гьам кӀантӀа литературадинбур кьван, гьам кӀантӀа чна чӀалай авай ктабар, вири сад ава теоретический гъалатӀар. Муькуь тапшуругъриз килигайтӀа, ада авайди масад. Муаллим ихьтин кас хьана кӀанзава. Аял аял я. Ам гьамиша вилик квай аял я. Но ктаб, ам гъавурда тун патахъай, адав аял вердишарун патахъай, ктабдин аялдин арада муаллим кӀанзава. Муаллимди ктабдихъ галаз аялдиз чирвал, адал алахъдай формаяр чир тавуртӀа, а чӀал чаз чир жедач. ГьакӀ хьайила зи минетвал я гзаф, чи конференцияди гьахьтин са решение кьабулин, чаз абуру яб гун лазим я. Зи тӀалабун гьахьтинди я чи халкьдивай, чи чӀал хуьн патахъай сифтени-сифте муаллимар кьиле акъвазна кӀанзава. Муаллимри гъиле авайди вири школани, къвезвай несилни, чӀехибурни. А гъалатӀар чаз кӀан амукьун, сифте чӀехибуру ийизва, ахпа чна ийизва. ГьакӀ хьайила чна гьа ийизвай документ за гьа къуватлу жедайвал авуна кӀанда. Аферин квез, и мярекат тухунай квез чухсагъул, гьамиша гьикӀ куьн кьиле аваз, чун гуьгъуьна аваз хьуй. Сагърай куьн. Чухсагъул, Фахрудин муаллим. Заз са ихтилат ийиз кӀанзава. Мукьварал Фахрудин муаллимди словарь акъатнава лезги чӀалаз талукь яз. Гьавиляй ихтияр це заз вири чи конференция патай мубаракдай, мадни квез чандин сагъвал гуй, куь вилерин хцивал артух хьуй, абур кӀелунин исятда аянар алукӀна кӀелзавайди я. Квез авай зигьин, акьул, къанажагъ жегьилрал агакьардай мадни чӀехи мумкинвилер хьуй ва квез яргъал тир уьмуьрар гуй. Идахъ галаз сад хьиз заз лугьуз кӀанзава чи методкабинетдинни, чи образованидинни, чи лезги тарсар тухузвай чи лезги чӀалан муаллимринни тӀалабун я квехъ фад-фад гуьруьшмиш хьун, квез эверун, куь чи патахъди ялун. Чи пад сад я, Куьре вилаят, Куьре округ я, чи лезги районар я. Вири районра жуьреба-жуьре чӀалаз талукь яз мярекатар тухузвайди я. Гьавиляй, Фахрудин муаллим, эгер квез мумкинвал аватӀа, гьафтеда кьведра хьайитӀани, пудра хьайитӀани, чи школайрихъ галаз алакъа хуьн патал, дидед чӀал авай гьал, куьмек гун патал школайриз, директорриз, директор абуруз. Са гъвечӀи хьтин мажибни чна жагъурда, гьикьван четин ятӀани, кьилди штатни низ туштӀани, чаз квевай куьмек кӀанзава, чи райондин муаллимриз куьмек кӀанзава, куь чахъ галаз хьун, ихьтин тӀалабун ава чаз. Идалай алава яз, за чидай гьалда куьне куьмек гуда чаз, Фахрудин муаллим, чи муаллимдиз куьмек гуда. Идалай алава яз и резолюцияр, гьелбетда, кьабулна кӀанзавайди я. Резолюцияда гьар са инал рахазвай чи арифдаррин, муаллимрин, пешекаррин чпин фикирар лагьана, гьам виридан къулар алаз оргкомитетдин, чна агакьарда лазим тир структурайрал. Гьа и ктабар цӀийи кьилелай акъуд хъувун, дегишвилер кутуна, гьамани лап чарасуз кӀвалах я, гьа резолюция кутуна кӀанда. Чпин теклифар гузвай чи юлдашри, абур вири кутуна агакьарна кӀанда. А инал гузвай, эгер вири муаллимар агакь тавуртӀани, чпин докладар ийиз, чна сборник акъудзавайди я, цӀини акъуднавай чна шазан материалрин конференциядин ихьтин сборник. Гьа и инал гузвай вири материалар кьилдин сборникда хьана кӀанда. Имни чна акъудда. Буюр, куьн эгер агакь тавуртӀани, и конференциядиз агакьнавачтӀани, неинки СтӀал Сулейманан, гьадан ирс, гьадан яратмишунар ахтармишуниз талукь яз, гьакӀ дидед чӀалаз, дидед чӀалан месэлайриз талукь яз гьихьтин макъалаяр аватӀани, куьн адан коллективдин къул алаз, адан ихьтин ачух чар гваз гъана, оргкомитетди кьабулна, ихьтин сборник акъуддайвал. Сагъвилер хьуй. Юлдашар, чӀал хуьн, чӀал машгьур авун чи гьар са лезгидин буржи я ва гьа буржи кьилиз акъудун мажбур я гьар са кас. ЧӀалан устӀарар, чӀалан вичин диб чирзавай инсанар чаз инал лагьайвал тӀимил я, чи мурад я гьабур гзаф хьун ва гьар са кӀвале, гьар са хуьре, гьар са районда абурун кьадар генани артух хьун. Алатай йисуз чи районда, чи лезги халкьдиз, чи вири Дагъустандиз еке ам хьанва, результат, хъсан кӀвалах хьанва. Чи чӀал машгьур авур муаллим чи арада, чи Герейхановский сад лагьай нумрадин муаллим Магомдаров Шамсудин Шихкеримович хьана. Чна гьадаз гафни гузва, гаф гудалди мад са кӀвалах лугьун лазим я, чи райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибован теклифдалди къе гьадан документар ракъурна министерстводиз, правительстводиз, гьадаз Дагъустандин лайихлу муаллим тӀвар гун. За чиз, гьа кӀвалах генани давам жеда, Шамсудин Шихкеримовичаз гьахьтин алакьунар ава ва къе кьулухъни еке агалкьунар жедайди. Гаф квез. Гьуьрметлу юлдашар, ихтияр це, сифтени-сифте чухсагъул малумариз, чи лезги хва, чи зурба арифдар Яралиев Имам Музамудиновичаз, гьуьрметлу Нариман Шамсудинович квез, управление образованиядиз, методкабинетдиз ва вири юлдашриз. Закай хабар кьур, заз куьмек гайи, зи кӀвалахдиз и зурба къимет гайи. Чухсагъул, аферин, квехъни зурба агалкьунар хьуй. Къе чи районда зурба мярекат кьиле физва. Вири дуьньядин чӀаларин югъ чна къаршиламишзава. ЧӀал, ватан, диде. Садрани сад-садавай къакъудиз тежедай гафар, затӀар, шейэр я. Гьуьрметлубур, гьар инсандин кӀвале авай гуьзгуьдин мана-метлеб вирибуруз малум я. Гуьзгуь авачиз чавай чи акунриз килигиз жедач. Гьар садавай вичин гуьрчегвал я эшрефсузвал анжах са уьтери кьатӀуз жеда. Гьамни маса инсанрин рахунриз килигна. Гуьзгуьди инсандиз вичин шикил къалурда. Ам гьар садаз вичин яшайишда лазим затӀ я. Гьа икӀ, инсаниятдин гьакъикъат, тарихдин, эдебиятдин, медениятдин зурба алат чӀал галачизни чавай яшамиш жедач. Виждан авай гьар са инсандиз вичин чӀалан къадир хьана кӀанда. Ада вичин халкьдин къайгъу чӀугвада. Дидедин чӀал тийижир кас СтӀал Сулеймана лагьайвал, зарблу вацӀукай хкатна вич-вичиз физвай булахдиз ухшар жеда. Лугьун лазим я, СтӀал Сулейман лезги чӀалан еке устад тир. Адаз ам гзаф хъсандиз ва дериндай чидай. Чир хьун Им эвелни-эвел жезвай кьван гзаф гафар чир хьун, абурун мана дуьз кьатӀун ва абур вичин яратмишунра дуьм-дуьз ишлемишун лагьай чӀал я. Сулейманан чӀал девлетлуди я. Ада лезги халкьдин чӀалан жуьреба-жуьре гафар, кӀусар ва абурун къайдаяр ишлемишна, шаирди мана ачухардай такьат авай чӀалан вири тадаракар кардик кутуна, им адан зурба агалкьун ва алакьун я. Чаз Сулейманан яратмишунрай, адан шииррай, кӀватӀалрай эвелни-эвел кьатӀундай кӀвалах ам я хьи, чи лезги чӀал чна фикирда ийизвай кьван кесиб туш. Кесиб адан вири хазина течидай ксарин чӀал я. Къуй абурун чпин кесибвал халкьдин чӀалав чӀугун тавурай. Дидед чӀалан вири девлетар чир хьун, адаз дуьз гафар жагъуриз ишлемишун СтӀал Сулеймана гьар са шаирдин эвелимжи буржи яз гьисабзавай. Жегьил шаирриз шиирда икӀ кхьенва: Гьар шаирдин вичин буржи дуьз гафар жагъурна кӀанда. Мезни кӀанда чиз рахадай, гьам векил жен жуван патай. Гьакъикъатда, мез векил жен жуван патай хъсан меслят ва тӀалабун я. Шаирдин хва СтӀал Мусаиба вичин ктабда бубадикай ихтилатда са ихьтин дуьшуьш рикӀел хкизва. СтӀал Сулейманан са вини патай хуьряй атанвай, вич вичел гзаф рази тир са жегьил гада, жегьил шаир гьалтна. Ва хуьруьнбур кӀватӀ хьанвай чкадал гзаф сивел кӀуфал, такабурлу, хъуьруьн алаз хьиз ихьтин гаф лагьана: Сулейманаз халис лезги чӀал зайифдиз чида. Адаз дад алаз лезги чӀалан къадирни авач. Садра Кьасумхуьрел инсанар кӀватӀ хьанвай са чкадал Сулеймана а кас дуьшуьш хьайила, абур сад-садахъ галаз танишрайла, ихьтин са куьлуь ихтилат авуна. Ам дайидин лагьана: Вун тирни зун кьацӀурайди, лагь кван къучагъ, лезги чӀал ваз хъсан чидани лагьана. Эхь, заз хъсан чида лагьана. ДегӀ ятӀа лагь кван, ширинни, кӀуьгьуьни, верцӀи гафарин арада гьихьтин тафават ава? И жегьил, акьалтзавай шаир кӀеве гьатна, кьулухъ кам вегьена, сарадлай са дар кӀаз фена, гел галачиз квахьна. Ингье месэла. Куьгьне килигайла, халкьдин рикӀелай алатнавай, амма жанлу хъсан гафар СтӀал Сулеймана халкьдин чӀалан хазиндай къачуда, лезги поэзиядиз хканвай са тӀимил гафар: руб, кескин, жаду, жиндар, санкӀар, шагьид, берт, берем, арифдар, тешвиш ва маса-маса гафар гзаф ава. СтӀал Сулеймана и жуьреда вичин шаирвилин тежрибадалди лезги чӀал девлетлу тирди, адахъ гьар жуьредин шиирар туькӀуьрун патал лазим кьадар гафарин тадаракар авайди, гъвечӀи лезги чӀалавай еке эцигунар, гьа девирдин социалист эцигунар вичин хиве кӀвалах къачуз жедайди, хиве кьаз алакьдайди субутарзава. Шаирдин и кӀвалахдихъ лезги чӀал вилик финин карда, иллаки лезги литературадин чӀал арадал атунин карда, лезги чӀал гьукуматдин чӀалаз элкъуьрунин карда еке метлеб чӀугуна. Гьа икӀ, лезгияр Дагъустанда еке халкьарикай сад тирди, 1928 лагьай йисалай къведалди лезги чӀал чидачир, гьисаб авачир. Лезги мектебра тарсар, идарайра кӀвалахар туьрк чӀалалди физвай. Лезгияр патал ктабар, газетар и чӀалалди акъудзавай. Дидед чӀал гьукуматдин къурулушда са чкадани бакара къвезвачир. Иниз килигна, Дагъустандин маса халкьарилай тафаватлу яз лезгийри халкьдин шаиррин манияр хкечӀайла, дидед чӀалалди яратмишай литература авачир. Им зиянлу кӀвалах тир. Месела, икӀ эцигун халкь кьулухъ язавай и кӀвалахри. Адан къанажагъда Туьркиядиз терефдарвал авунин фикирар чукӀурзавай. Муькуь патахъай, им коммунист партиядин гьа девирдин милли политикадиз элячӀунин чӀуру фикир тир. Дидед чӀалавай цӀийи уьмуьр, цӀийи майишат, цӀийи культура туькӀуьрун патал менфят гуз жезвачир. Милли такабурлувилин руьгь квачир инсанри 1920 лагьай йисарин эхирра лезги чӀал туьрк чӀалал эвез авунин гьахълу яз гьисабзавай. Абуру анжах са делил кӀевиз кьунвай: бес лезги чӀал кесиб чӀал я. Адан куьмекдалди са жавабдар кӀвалах ийизвайла алакьзавач. И кӀвалах дуьз кӀвалах тушир. Са бязибуру сес хкажна, Чаз лезги чӀал герек авач лугьузвайбурни тӀимил авачир. И хиялрин иесияр адет яз виликдай туьрк чӀалални кӀелай, а чӀалални кӀел-кхьин ийизвай ва кӀвалахзавай цӀийи чӀал чурунихъ галаз алакъалу четинвилерихъ вилик гардан кӀир авуна авай инсанар тир. Лезгийрин интеллигенциядин къула арадал атай и кӀвенкӀвечи гьерекатдин кьиле и кӀвалах дидед чӀал вилик тухвана. Анжах лезги хайи цӀийи чӀалаз цӀийи рехъ гуда лагьанвайбурукай сад Гьажибег Гьажибегов тир. Гьа и карда абуруз СтӀал Сулейманан поэзиядикай еке гьуьрметни хьана. Гьа икӀ 1995 лагьай йисуз Абужафер Мамедован теклифдалди гатуз Москвадай хтай Гьажибег Гьажибегов Агъа СтӀалдал атана шаирдихъ галаз таниш хьана. Ада шаирдин хейлин шиир кхьена. КӀватӀай Эминан чӀалар хьиз Сулейманан чӀаларни вичин тухузвай кӀвалахдин дуьзвал тестикьарзавай. Къведай 1927 лагьай йисалай лезги чӀал девлетлу тирди ва и чӀалан гуьзел шиирар туькӀуьр жезвайди кардалди къалурун патал лезгийрин кружокда Москвада лезги чӀалал сад лагьай ктаб акъудна. Ктабдихъ гилигнавай сифте гафуна Гьажибег Гьажибегова кхьенвай: Чун лап рикӀивай дидед чӀалан терефдал ала. Чна лугьузва, анжах дидед чӀалан куьмекдалди чавай культура вилик тухуз жеда. Чи халкь кӀвенкӀвечи культурадив мукьва ийиз жеда. Малум тирвал, женг лезги чӀалан терефдаррин хийирдиз куьтягь хьана. 1938 лагьай йисуз мектебра тарсар, хуьруьн идарайра кхьинар туьрк чӀалалай лезги чӀалаз элкъуьр хъувуна. Дидед чӀалал кӀел-кхьин, латин гьарфарин алфавит бинедаллаз эцигна. Гьа йисуз Махачкъалада сад лагьай лезги газетни акъатна. Гьа икӀ, са кьадар чӀехи шаир СтӀал Сулейман себеб яз лезги чӀалан кьисмет дегиш хьана. Амма мана-метлебдалди, социализм туькӀуьрниз куьмек гузвай яратмишунрин устадвилелди миллиди тир лезгийрин культура арадал гъидай ва вилик тухудай алатдиз элкъвена. Жегьил шаирриз шиирда СтӀал Сулеймана шаиррин вилик ихьтин тӀалабун эцигна: гьар шаирди вичин ишигъ экв гуз гьакӀ куькӀуьрна кӀанда. Сулейманаз шаирривай гьарда ишигъ куькӀуьрун тӀалабдай делил авай. Ада вичин ишигъ экв гуз гьикӀ куькӀуьрнавай? И ишигъдалди ада вичин пешедин юлдашриз, шаирриз ва писателриз рехъ къалурзавай. Ингье, и гъилевай йисузни, СтӀал Сулейманан юбилей къаршиламишзавай йисузни ва виридаз лугьуз кӀанзава: амма гьикӀ ятӀани адан ишигъ экв гуз куькӀвенва ва идалай кьулухъни амукьда, вучиз лагьайтӀа а ишигъ адан датӀана жегьил, датӀана гуьрчег ва датӀана къуватлу чӀалари ийизвайди я. Чухсагъул, Шамсудин Шагькеримович. Чна лезги чӀалаз бахшнавай мани лугьун теклифзава музыкальный школадин ученица Эмилия Рамазановадиз. Thank you.